Ond mae yna gryn wahaniaeth rhwng y plaid ni, be di dyheadau yn plaid ni a gweddill yr pleidiau sydd yn cynrychioli'r rhannau a'r gwledydd eraill o'r Deyrnas Unedig. Rydyn ni am weld llawer iawn mwy o awdurdod yn dod i'r Senedd i weithredu ar ran pobl Cymru. Da ni eisiau newid y drefn yn hytrach na bod Cymru efallai ar ei hôl efo nifer o bethau, bod Cymru i ni yn ganolog i'r hyn da ni yn ei drafod ac am ei weld. Di hynna ddim yn golygu bod chi yn erbyn bob beth yn y gwledydd eraill fel yn Lloegr. Be da ni eisiau ydy rhoi yn tŷ'n hynna mewn trefn ac sicrhau llwyddiant a dyfodol i'n pobl ifanc ni yng Nghymru, fel bod pobl ifanc Cymru yn cael y dewis o aros yn Nghymru os ydyn nhw'n dymuniad nhw, neu fynd tu allan i Gymru. Mae hanes Cymru i ryw radda yn dweud wrthon ni, mae fel arall mae hi. Mae yna elfennau o glodi cymharol yng Nghymru. Mae eisiau newid hwnna fel bod y dewis pwysig yna. Da ni eisiau gwarchod yn buddiannau'n hynny, da ni eisiau gwarchod yn traddodiadau, yn diwylliant, a'n iaith. Ac wrth gwrs, y cynulliad ydy'r unig fath o sefydliad all weithredu ar ran pobl Cymru i sicrhau hynny.